Pemirsa, libur panjang ngawinang mekatah objek wisata ring Kabupaten Kelungkung ramya kerauhin wisatawan. Silih tunggil nyane ring Lembongan Nusa Penida. Ring tengahing pandemi COVID-19 puniki mekatah destinasi mineka di Jembatan Kuning miwah Devil Tears ngawit ramya kerauhin wisatawan domestik. Perbekal Lembongan Ketut Gede Arjaya Mausang, wisatawan ngawit rame ke Lembongan saking pengawit liburan panjang, dawak bude ulu likur Oktober lintang. Wisatawan sanirau boye wantah wisatawan domestik, nanging wenten talar wisatawan mancanegara sane kanton menang ring Indonesia. Manut Gede Arjaya objek wisata sane pineh rame karauhen wisatawan mineka di Jembatan Kuning miwah Devil Tears. Setios melancaran wenten talar wisatawan sane merarap irike. Sekewanten para pelaku pariwisata kejantenang durung samian sayage mungka utsahanipun talar nyangre tamiu sanirau. Napi male pengrau wisatawan durung normal wantah ramye rikale liburan kemanten. Ngeninin indik protokol kesehatan Arjaya Mausang yening suang-suang objek wisata sampun sayage ngemargiang prokes. Ring suang-suang destinasi talar sampun kesiagayang genah ngojikin tangan. Sekewanten kanton wenten kemanten wisatawan sane nenten ngewiguna yang masker rikale melancaran. Dan pos Nguningayang.